Selamat sore. Ada yang bisa saya bantu, Kak? Sore dokter. Iya nih dok, anjing saya dari kemarin tuh kayak batuk-batuk seperti ngorok gitu loh dok. Oh, batuk sampai Seperti suara ngorok. seperti suara orang baik. Siapa ini namanya? Namanya Cupid dokter. Oh, Cupid. Cupid usia berapa ini, Kak? Masih 4 bulan dokter, masih ya muda. Masih 4 bulan ya. Untuk makan minumnya normal atau kadang lahap banget atau malah berkurang gitu dari yang biasanya? Iya, dari kemarin tuh Cupid itu nafsu makannya berkurang banget dok. Biasanya tuh lahap banget makannya. Mungkin ada dia mungkin merasakan sakit gitu ya. Biasanya Kayak dikasih makan apa, Kak? itu loh dok, merek Golden Retriever. Apa itu? Oh, Golden Retriever-nya Oh, Royal iya. Canin itu Ah, ya, iya, yang iya, buat iya, ini ya? benar. Oh, baik. Selain apa keluhan batuk sampai kayak suara ngorok gitu, apa ada keluhan lain gitu, Kak? Bersin-bersin dok. Oh, Nah iya, bersin-bersin. bersin-bersin. Oh iya, sama itu kan biasanya ini kan dia aktif banget ya. Iya. Nah kemarin tuh dia tuh lesu banget. Kenapa ya dok? Kasian banget nih, biasanya ceria gitu ya, Iya. aktif banget jadi lesu. Ada diare atau muntah gitu, Kak? Kalau diare sih nggak ada dok, cuma batuk itu aja. Oh, tidak ada ya. Sampai mengeluarkan darah juga nggak, Kak? Iya. Baik, diperiksa dulu ya. Ini ditimbang dulu ya, beratnya. Kecil. Nggak apa-apa. Berapa ya dokter beratnya? Nah, beratnya 4,5 kg, Kak. Wah, kecil banget. 4,5 kg ya. Lalu kita cek suhu tubuhnya dulu ya. Nah, suhu tubuhnya 39,7 derajat Celcius ya, Kak. Aduh, panas dia tuh. Iya, ini 39,7 derajat Celcius itu termasuk demam ya, Kak, karena suhu normalnya anjing itu 38 sampai 39 derajat Celcius. Lalu kita periksa lainnya dulu ya, Kak. Baik dokter. Ini telinganya. Ini kotoran kering ini itu normal kok, Kak. Iya, normal banget. Oh iya dokter, kan ada kotoran ya. Cara bersihnya tuh gimana ya? Oh, cara bersihkan kotoran yang di telinga ini cukup pakai cotton bud sama baby oil aja udah cukup kok, Kak. Oh, dok, kalau boleh tahu ada kutunya nggak ya? Bisa tolong diperiksa juga. Iya, bentar ya. Kalau sepertinya ini di di bulunya ini belum saya temukan kutu ya, tapi kalau tadi di sekitaran telinga ini kutu itu sangat normal sekali. Kemungkinan juga karena adanya pemicu gitu jadi tambah banyak gitu ya. Jadi kotoran telinganya itu kadang sampai bunyinya gitu loh, Kak. Bener gitu ya dok? Iya. Nah, si Cupid ini sering garuk-garuk telinga apa enggak, Kak? Jarang sih dok, kalau garuk-garuk telinga tuh. Oh, jarang. Intinya sih nggak suka garuk-garuk telinga ya, Cupid ya. Cek ini matanya. Wah, matanya ini sedikit berair ya, Kak. Bahkan kayaknya berair terus di matanya. Lalu untuk hidungnya, wah hidungnya meler ya. Meler terus nih si Cupid. Baik. Kalau ini rongga mulutnya ini, oh tidak ada peradangan kok, Kak. Baik, saya cek info bulunya dulu ya. Apa? Nggak apa-apa. Limfo glandulanya ini agak sedikit bengkak karena kemungkinan ini ada infeksi bakteri atau virusnya. Untuk jantungnya ini saya tidak mendengar adanya desiran jantung ya. Murmur jantungnya ini tidak terdengar. Terus gimana ya gitu dok? Apakah Cupid ini di kandang atau berkeliaran di
dalam rumah aja atau bagaimana ya Kak? Kalau di kandang sih enggak ya dok, cuma berkeliaran di rumah ya paling kadang saya bawa jalan kaki aja, di situ udah ke rumah. Oh, iya. Apa mungkin pernah sesekali gitu cupid ini tuh diajak keluar rumah ke penitipan anjing atau bertemu sesama komunitas dog lovers, kan banyak ya Kak ya sekarang itu kadang seminggu berapa kali, 2 kali atau bahkan tiap minggu itu. Atau mungkin pernah ke tempat pelatihan anjing atau pameran dog shower gitu Kak? Kayaknya sih baru minggu kemarin dok saya ajak cupid ke dog loversnya di Semarang itu loh, Dok. Wah, jauh banget. Iya, Si cupid sampai Semarang ya Kak ya. Iya, suka jalan-jalan ini dok. Nah, baik kalau memang begitu, memang benar. Setelah saya periksa tadi itu dan gejala yang terlihat, anjing cupid ini tuh terkena penyakit kenopok Kak. Jadi penyakit kenopok ini gejalanya itu akan muncul 2-10 hari setelah terinfeksi. Anjing sering terkena penyakit kenopok ini tuh karena berada di dekat anjingnya sudah terinfeksi. Lalu penyakit ini itu termasuk penyakit menular ya. Jadi penularan itu ketika anjing itu bersentuhan satu sama lain yang udah terinfeksi penyakit kenopok ini, atau bahkan bisa mereka kalau bertukaran barang gitu ya, saling berbagi itu yang sudah terkontaminasi. Seringnya itu penyakit anjing kenopok ini itu terkena karena sistem tubuhnya dari anjingnya ini tuh menurun gitu. Oh ya dok, ada obatnya nggak ya kira-kira biar cepat sembuh? Ya. Baik, karena ini si cupid terlihat gejala demam atau tadi saya mendengar tanda-tanda penyumbatan di dalam dadanya ini, itu tuh bisa memicu bahwa anjing ini tuh mengalami infeksi bakteri atau virus. Jadi saya akan memberikan antibiotik. Sebentar ya. Ini obat antibiotiknya. Lalu selain obat antibiotik ini ada obat batuk buat si cupid ini, Robitussin DM. Robitussin DM ini diberikan pada anjing itu 1 sendok teh untuk 9 kg berat badan. Namun karena si cupid ini berat badannya 4,5 kg, jadi idealnya diberikan setengah sendok teh dalam sehari sekali ya Kak. Lalu obat yang ketiga ini saya berikan antiinflamasi non-steroid ini itu untuk mengurangi demamnya dan radang pernafasan atasnya. Banyak juga ya dok. Iya. Oh ya dok, kira-kira sembuhnya berapa lama ya? Biasanya itu anjing yang terkena penyakit kenopok ini tuh sembuh secara sempurna itu setelah 3 minggu, karena anjing ini tuh masih tergolong anjing muda ya Kak. Nah, kenopok ini tuh juga bisa memicu terjadinya pneumonia. Maka jika terdapat gejala yang sesak nafas atau nafasnya terlalu cepat gitu ya, dan sampai tidak mau makan, itu sebaiknya harus segera kembali ke dokter buat diperiksa lebih lanjutnya. Untuk pencegahan di rumah gimana ya? Pencegahan di rumahnya itu bisa anjing ini tuh dipisahkan dulu dari yang lainnya itu ya, agar tidak menular itu. Lalu si cupid ini tidak boleh diajak jalan-jalan dulu ya Kak. Kamu nggak bisa jalan-jalan. Iya, kamu harus di rumah dulu ya. Lalu ini tuh anjing cupidnya tuh harus lebih banyak istirahat. Jadi kakaknya harus sebisa mungkin mencegah kegiatan cupid ini yang terlalu berlebihan. Istirahat total ya dok? Iya, total banget, yang biasanya aktif banget, kasihan. Kasihan kamu. Sembuh dulu ya? Iya benar, sembuh dulu, semoga cepat sembuh. Oh ya dok, kalau buat ngilangin itu sesak di dadanya. Sesak di dadanya itu ada kayak cara menguap air itu dengan uap airnya dengan air panas itu. Nah itu tuh bisa dilakukan beberapa menit, 5 atau 10 menit gitu. Nah itu tuh untuk mengencerkan lendir di dalam dada anjing itu yang akan meredakan batuknya juga begitu.
Aduh, sabar ya kamu, harus sembuh dulu. Iya. Oh ya udah baik dok, kalau gitu terima kasih atas sarannya. Iya baik. Ini minumnya obatnya jangan lupa diminum ya. Iya, Kak. ini harus habis ya dok Iya, antibiotiknya. antibiotik itu harus bagus. Kasih ya dokter. Sama-sama.